Vladimir, kenaz qarısı Olga, Bogdan Stupka ve Donetsk ava limanınıñ imayecileri. Bu ukrainlerniñ eyillerini paytaht galereyalarından birinde çıqarıp qoydılar. Böyleliknen ukrain milletiniñ şekillenüv tarihı aqqında müzey leyhası taqdim etildi. Şimdilik mında otuzğa yaqın eksponat bar, yaqında Kıyivska Rus zamanından itibaren bugünge qadar nam qazanğan şahıslarnıñ daa yüz eykeli qoşulacaq. Olarnı silikondan yapalar, deyler ki, bu madde bet çizgilerini daa yahşı akis ete. Zamandaşlarını qaramanlar ile şahsen subetleşip yapalar. Tarihiy erbaplarnıñ eykelleri ise alimlerniñ yardımı ile yapıla. Tam olaraq müzey sekiz aydan soñ açılacaqtır. Halqımızğa vatanperverlik, menlik ve özüne sevgi duyğularını aşlamaq kerek. Tarihımız pek zengin, faqat biz onı bilmeymiz. Yaşlarımıznı ögrenüve celp etecemiz. Yaşlarımıznı ögrenüve celp etmelimiz. Yañı tehnologiyalarğa, mına bu kibi meraqlı müzeylerge. Çünki kim olğanımıznı bilmek kerekmiz. Şanlı rıtsar, qazaq, kizanlarnıñ torunlarımız. Ecdatlarımız Avropa medeniyetiniñ temelinde turğan edi.